kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Talaga ka day, asaanan ang maurnos ti parikot iti nagbaetan nyo iti anak ko, Chere. Saanan nana? Amangan numaalapay day ta iti nasaya at asaritaan. Saan ko na lang arudan nana? Da kayo pa'y lang ti makaamo iti apuyo, taag trabaho ak iti syudad. Amangan numarigatan ka ijay. Ay nawaw. Ad-adda ang marigata na no ag naedak pa'y lang dito'y balayaw kat nagwin naswas kamin iti anak yo. Ala, addaken ka day tabalasang ka. Ay won, talaga asyak ti ag desisyon para iti bagik nana. No apay ngamin amasansan ti panagapayo ken ni Harold. Kasano? Katkas jay ti ugali ti anak yo. Makauma nana. Di kay madanagan. Tauray adayuak. Mangipaw itak iti sustento ti anak ko. Masapaw, lagpasyudad kaya, Chere. Kasapulan taawan mo't pagtrabahuak dito'y lugar yo tatang. Apay ngamin ang pinanawam ti pamilyam. Ay nawaw. Kay bagbagak laang anagwin naswas kami kini Harold. Kaasi ti ubeng iti kastangar aramidin nyo adwa. Saan asyak ti ayan ti biddo tatang? Nagpasikog ka. Ita, ipaaywan mo iti ina ti ex mo ti anak yaw. Kasapulan nga rod tatang. Kasano ang makatrabaho ak no awan ti mga awir iti anak ko ngay. San laeng kumaati bukod mo ang pagsayaatan ti panunutem. Amok ti aramidak tatang. No agsweldo ak, mangipaw itak to iti sustento. Tapno di damat ko na. Narigat kami ngamin nakasarsarita no daduma. Saan nyo nga amo ti pagdaldalanak? Isuad di kay agsao akas tatang. Saan mo't amabalin nga itugot ko ti apuyo? Tauray da kayo kat busy kayo mo't. Ay nawaw, anya ti aramiden nyo dito'y dagos ko tatang? Nangyega kiti nateng para kin ka. Naggapgapuan nyo aya. Kadwak ni Pari Pilaw. At dalaim may ginatang dito syudad. Mayat gayam ti timing ko tawan ti trabaho. Kaano nga agawid kayo ngay? Inton malimit laeng. Ay gayam. Kumusta ti apok ijay? Nasaya at kanumot ti kasasaad na ijay tatang. Nang ipawit kay ti kwarta para iti anak mo? Nalpasan amok ti responsibilidad ko anya. Nasaya at magnukas da. Awanin ti plano mamakisinublan kini Harold aya. Awanan. Nukas na ti kulam, yan niya ngay garod. Awan maramidak no talaga adi mo kayat. At daming gamit ni Jerry Jesud at danang. Wen ta ijay ti pagtrab-trabahuan na Harold anak ka. Anya? Iso nga adda maipawpaw it na para iti anak yaw. Anya nga iti trabaho na dyan, anang. Sinaludsod ko ide, ngam di namat iba ganoan niya. Amangan mo't no. Ay na Harold, di mo man pagpanunutan iti dakas ti ina ti anak mo. Amok ti ugali tayo dyan babae na anang. Kan may isa, apa adi na iba gano anya ti trabaho na ijay. At nakadilim-limod na. Mabain la siguro amang ibaga kada tayaw. Narigatan na anang. Amang ano di tayo amo, kat nagtaod iti illegal ti kwarta nga ipaw-paw it na para iti anak mi. Awin gayam. Agdato na kendani ka nanang. Ay nawaw, agdaton ka iti sa bali a babae, kunam. Alanganan mo't lang agsinublan kami iti dadya, Cherry. Pangaasyo, tadiyo kumalapdan ti plano, nanang. No, kailangan kan ka. Papel kumapay ti alaan ta, dani ka. Ay nawaw, saan mo't ang masapol nga ang grande ti kalay sata? Sigurado ka, amangan no apaanak to. Tinapatag ka niya kat legal ti panagden nata. Pagyaman naklaw na, itamaawatan nakdani ka. Siyempre,
Jakmat kayat ama sayang ti kwarta nagbanugam. Day tati kahit ko kain ka. Man nakaawat ka. Sa nakas iti ex ko. Mahilig day jay iti bungga. Iso ka di ti makagapo, no apay nga agap-apa kayo. Wen, tila da paggasgastusan lang amin. Inton maibus ti kwarta. Siya ti pagpupudutan na. Di ka madanagan, ta sa anak mo't akasta. Mangala kamin iti papilmikin ni Dani ka nanang. Ket numalpas day ta, agnaeden ni Dani ka dito'y balay no manugot kayo. Saan mo't kit di adakes, no kayat yu ti agnaed dito'y balay, anak ko. At dala kayat ko amamuan. Anya day ta nanang. Maaklon na ka nga ta, oray adda putot mo. Ay nawaw, napagsaritaan min kin Dani ka ti may papaniti day ta banag nanang. Maawatan na ka kaday. Ni nanang nga talaga. Mangala kami ka di, iti papilmi no saan? Nasaya at mo't nga rod no kasta, anak ko. Awanang ti pagdanaga. Nasaya ta tao ni Dani ka. Ket amok nga ibilang nakaspudno nga anak ti putot ko iti sabali nanang. Sapay la kumata saan tong agbalin, aparikot dayta. Agtugaw ka, Dani ka, anak ko. Agyaman ako nay nanang. Ano samti balay mi ata nakasimsimple. Ni nanang mat, awan pagdanagan nyo, ta sa anak anaarte. Kan may sa, nairwamak mat lang iti simple apa nagbiag. Ti siled nga asidag iti banyo ti siled yu ni Harold. Nalawlaw ang amin day jay. Agyaman naktaim manugot kayo nga agnaed kami dito nanang. Awan rumbo nga pagyaman na manak ko. Agnaed kayo dito'y balay, aginggat kay kayatyo. Tinapatag kat ambuyo tar aramidan niyaw. Di ka matanaga nanang. Tasan asadot ti manugang yo. Ay, di ka matmadanagan, Dani ka, tanasing petak akatugangan. Agraman ti kapsat ni Harold, nasingput matlaang dayjay. Saan kami akas iti daduma dita aman nakibiyang launay. Impaw it konti kwarta para iti anak ko nana. Agyaman ako na, Cherry, balasang ko. Awan anyaman na nana. Aywan gayam. Pudno ka di tinadamag ko. Nangala dadani ka ken Harold iti papelda? Wan, nakong. Aniya? Ay nawaw, apay akas ta ti reaksyon mo. Ay kwa. Awan nana. Adala ang nalagip ko. At dansamot na isawang ko adi mo nagustuhan. Awan nana. Agpakada ako tabi si ak. Pangaasiyo tagatangan nyo dagiti masapsapul ti anak ko. Nukurang timpawit ko, agdawat kayo kini Harold. Wan, di ka madanagan. Tauray addan asawa ni Harold. Saan namot aliplipatan ti responsibilidad na iti anak yaw. Okay, agpakada akon. Bye! Ay nawaw. An-anon dagiti murang ti putot ko bakit? Anya kumapay ngay lakay. Igalgal ko Ani, saanen? Ninanang to ti makamo ka dagita. Tila ang bado ta ti ilabam. Si kakit dimat. Okay lang kanya-kanya. Sigurado ka ah. Wan, dimat imbagakan ka, anapatagmat ti putot mo kanya. Iso amaragsakan launay ni nanang ganin ka ta nakasingsingpod ka. Siyempre, nasingpot mat ni nanang mo kanya. No natangsitak kat natangsit mo. Anya nga tanutulungan ka nga aglaba, tapno nabibit amalpas. Saanan? Agsagana ka kiti, tapno saan ka amala daw iti trabaho. Naglaing kan nga agpili anak ko. Ay nawaw. Apay akas naman ang tibagbagayo na. Wan ata nakasingsingpot din asawam. Asikaswan na pa'y tiputot mo iti sabali a babae. Ah, ay. Kastabot ka na yung tibagbagayo na. Wan ata no naragsak kayo, naragsakak mo't. Diyak pa'y nangag anaga pa kayo kinidani ka. At dalata mo, ti saan miya pagkinawatan ng daduma nanang. Masulbar mi mutlata. Isumot lagayam nga awan mangag ko. Kasta ti maiparbang. No adda di yung nagkinawatan kan bakit mo? Saan ang masapul nga iwaragawag yaw?
Hello, Cherry. Apay nga italaang nga imawag ka, balasang ka. Imawagak, tada napatag nga ibagak kada kayo, nana. Anya ti kayat mo asawan na ko. Saan ako namang ipaw iti kwarta para iti apuyo? Ay nawaw, apay nga'y. Ag tinulong kayo kumakan Harold, tapno maipaayo dagiti masapsapol na. Narigatan, nana. Ang mga no sabali a tao ti mairanod iti kwarta. Anya, Di ta magayam nga agnanaad ti asawa ti anak yo. anya kumaitano dito iti pagnanaedan ni Danica. Day tangarod kat, nana. Naglalayngan na ngay, no mairanod iti kwarta nga ipawit ko. Ay nawaw, saan arupat kwarta day chay? Asikaswan nanto pa'y ninsaw. Iso ti mangilablaba kadagiti murang ti anak mo. Kaya't naladay ta ti mairanod. Madlaw mo't. Ay nawaw, nasaya at atao ni Danica kunaklang arutan. Pagpanunutan man ngaminon iti dakes. Agkapita kabsa. Agyaman ak launay. Eh, kumusta mit ta apo ko ta? Nasaya at magtikasasaad na. Nabannog ang nagayayam itay iso aday jay. Nakaturog manun. Nangyagak iti protas para kinkwana. Agyaman ako na'y tamalagip mo ti apo ko ta. Saan mo't ngamin asarsarong karantiin ana? Ti ko na ni Cherry kanya. Kit adda ka no, ti ipaw it na kwarta para itanak na. Upat abulanan nga awan impaw it na kabsat. Anya, Wen tadi na kanukayat ang mairanod ni Danica nga stepmother ti aputa. hinawaw. Dito laeng, ti makagapaw. Wen kabsat. Di na mo nga awiran kan ilablabaan ni Danica ti anak na. Naglukon da dya tao. Agar aramid man ako nakong. Adda kayo manan, tatang. Napatagtibag akin ka, Cherry. Ay nawaw, anya manan ti ibagayaw. Sarong karamot anak mo Kan mangipaw it ka iti kwarta para kinkwana. Iti anya aga po, tatang. Tapno mairanod day di adani ka. Ape agumura ka iti asawa ti ex mo No mangipaw itak iti kwarta, sigurado ang mairanod day di a babae. Di mo ammo tilawlawatay. Amok ti bagbagak, tatang. Ammom ka di anidani ka ti magilablaba iti mo rin ti anak mo. Isukano pa iti mga awil ken insaw no busy ti ina ni Harold. Papansin a babae. Ay pangasim anak ko. Saan man anatangkan ti ulong? When now, agsilsilos ka iso akasta ka. Apay ko mga agselosak. Saan apulos, tatang? Jakla ang kayat ang mairanod day di adani ka iti kwarta nagrigata. Una yan tigasta ka panunutam anak ko. Panagkunakit si katayan ti bigdaut. Nagsina kayo kin Harold takas tangaming ti ugaling. Awan ka di timpawit ni Cherry, nana? Awan pa'y mat. Ay nawa, apay nga'y. Nasurok nga upat abulanan nga awan impaw it na kwarta. Nalipatan ng samot tinti anak na. Saan aday ta ti makagapaw? Nukasta. Amuyo ti makagapo no apay asaan amang ipawpaw iti kwarta da dya, Cherry, nana? Di na kanukayat ang mairanod ni Danica. Anya? Pag ano ko man ni Danica ti kwarta na, kat adamo ti kwarta mi. Ay, jak amo iti ex mo anak ko. Saan ko ang maawatan ti ugali na no daduma? Saan mo't ang masapol nga awagam ti ex mo, Harold? Ibagak lang ti pudno ken ko ana. Ang mga no ad-adaago na anak. Ibagak ti pudno. Tapno saan akong kumpormi ti pampanunutan na. Sikapay lang ti pagpanunutan na iti kasjay. Paganaan mo kumati kwarta na ngay. Bay tapanunutan na no anya ti kayat na panunutan. Ay nawaw, sana mabalin. Nagul ulimag tayo. Amang ano panunutan na ahusto ti kasjay nga isaw-sawang kan araramidan na. Managing bubukod day dya babae. Nasayata sinong bata mo't lang tawag ko. Anya ti bagam aya. Napatag ti pagsaritaan ta. Maipapan mat iti anya. May papan iti sustento ta anak ta. Anya? Apay adi ka mangipawit. Pudno ka di ati asawak ita ti makagapo. Saan ako naglibak? Isong agpaiso. Ay nawaw. Awan ti dakis nga aramidon ni Danica. Wen angam di tamat ti pagnanaadan na.
Jak kayat ama iranod day ta a babae iti kwartak. Ay nawaw, amom ka di ani Dani ka ti mga sa asikaso iti anak mo? Iso ti katulungan ni nanang ang mga awir ken inso, iso hagtanang ka. Anya, Di mo iraman ti ubing iti unget mo. Awan ti basol ni inso, iso ano siyak ti sika? Mangipaw it kamat iti kwarta para ken kuana. ala agsamot ti anak ko tatang. Nag-resign ka iti trabaho, maya. Saan pa'y? Ay, no. Saan magayam kay tibagbagak kit mapanmula ang sarungkaran? Nagadumo nga min ti reklamo dagi jay nga agina. Sino tinamnamaam ang mga wir iti anak mo? Nagtrabaho ka? Ang mumot abisa kiti trabaho kiti talon. Ay, Di kag dalasutos kunak malay. Pagyamanam kit di at maanusan di sa bali at tao nga si kaswin ti anak mo. anya nga ruti kayat yung aramidak tatang. Mangipaw itak iti kwarta. Manula ang matipaw, pauit mo iti makabulan kay. No panunutom anaimbag. Kurang pwede taaswil daw dagiti mga awir iti anak mo. Chire, Imayak, takayat ko ang makita ti anak ko, nana. madama digdigusan ni Dani ka ti anak mo. Anya, No kastoy abisi ket iso ti mga asikaso iti anak mo. kasta ka di, nana. Wen, balasang ko. Iso nga agtanang ka. Pasensya kayon akadagiti na isaw-sawang ko, nana. Mala, kasaritam da Harold kandani ka. Amangan no kagura dakdagi jay. Nalakalaeng akasarita dagichay. Tamud-amut ti agpakumbaba. Iso asika, agpakumbaba kamut. Jak kayat ti gulo. Maawatan kayo, nana. Di kay madanagan, ta ituloy ko ti mangipaw iti sustento ti anak ko. Kan binulan to asarong karat. Kasta ipariknam iti anak mo ti panagaya ti maysa nga ina. At damot kit dinidani ka, ngam sabali latta no si ka mismo nga inana. Ay, nawaw! Irespetom dagiti tattao ang mga aramid iti responsibilidad mo para iti anak mo. Ngamin, saan analaka ti trabaho da? Ikatam ti gura iti pusom. Apresyaram ti sakripisyo kan panagayat nga iparpariknada iti anak mo. Agpakumbaba ka, tapno awan to ti pagbabawyam iti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.